Сираттағы құтлау хаты Рәсимә Нурғали кызы Фәзлетдинова өсөн яңгырай. 15 гыйнварда безнең кадерле кешебез, һөйкеле әсәйбез 70 яшьлек күркәм юбилеен билдәләнә дип башланып китә тәбрикләү юлдары. Рәсимә Нурғали кызы укытучылар династиясыннан. Ул 1951 елда Ишембай районы Күҙән авылында Нурғали һәм Миңлебану Зариповтарның 11 балалы ишле гаиләһендә 3нче сабый булып дөньяга килә. Туган авылында урта белем алгас, нәселдән килгән әдәбиятка һәм телгә карата булган һөюе уны Өфөгә, Башкорт дәүләт университетының филология факультетындагы татар-рус бүлегенә алып килә. Оҙаҡ та үтмәй Сибәр һәм тырыш кызы, атайыбыҙ, бөгөнгө көндә күренекле шағир һәм яҙыусы Камил Нәжми улы Фәзлетдинов күреп ғашиҡ була. 1974 елда улар сәстәрен сәскә бәйләп тату ғаилә ҡоралар. Яш ғаиләнең шатлығы булып Илдус, Илдар исемле улдары донъяға килә. 1975 елдан башлап ата-әсәйебеҙ Бәләбәй районы Туҙлы Ҡыуыш урта мәктәбендә уҡыта башлайҙар. Әсәйебеҙ хаҡлы ялға сыҡҡанса рус теле һәм әҙәбиәте, татар теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен алып барды. 1000-дән ашыу уҡыусыға белем һәм тәрбиә бирҙе ул. Уларҙың күптәре хөрмәтле остаздарының юлын һайланы. Уҡыусылары әле лә әсәйебеҙҙе онотмайҙар, байрам һайын килеп ҡотлап, хәл-әхвәлдәрен белешеп торалар. Рәсимә Нурғали ҡыҙы тырыш хеҙмәте өсөн Рәсәйҙең мәғариф алдынғыһы, Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ булды. Педагогик таланты менән бер рәттән әсәйебеҙ уңған хужабикәлә. Ауылға ҡайтҡан һайын һөйөклөбөҙ беҙҙе йән-йәнсәрҙәрен тәмле ашһыуҙары менән һыйлай. Һәр беребеҙгә уның күңел йылыһы, наҙы етә. Һуңғы йылдарҙа әсәйебеҙ намаҙға батты. Яҡын кешеләр араһында ғына түгел, ауылдаштары, райондаштары араһында ла абруй ҡаҙанған шәхес ул. Әсәйебеҙҙең 70 йәшен емешле 70 тип атарға ла мөмкин. Яратып торған тормош иптәше, үҙен күрергә тип ашҡынып ҡайтҡан улдары һәм килендәре, һөйөкле йән-йәнсәрҙәре, ихата тулы мал-тыуары, етеш донъяһы, барыһы ла бар уның. Ҡәҙерлебеҙ, киләсәк йылдарын тағы ла етешерәк һәм емешлерәк булыр тип ышанабыҙ. Һөйөнөслө һикһән, тыныс туҡһан һәм йөҙөмлө 100 йәштәрҙе лә күрергә насип булһын үҙеңә. Беҙ һиңә сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Ауырыуҙар һине урап үтһен, күңел күгең яҡты, ҡояшлы булһын ҡәҙерлебеҙ. Күпме булһа, ерҙә изге теләк. Беҙ теләйбеҙ һиңә барында. Аппаҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуыр таңдар алып килһен һиңә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар дип матур шиғыр юлдары аша ҡотлау хатын тамамлай. Барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән улдарығыҙ Илдус, Илдар, килендәрегеҙ Эльвира, Лариса, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Илназ, Ләйсән, Дилбәр, Данияр. Хөрмәтле Рәсимә Нурғали ҡыҙы, балаларығыҙҙың ихлас теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, иғтибар-ихтирамдарын тойоп йәшәргә яҙһын һеҙгә. Һау, сәләмәт булығыҙ. Улдарығыҙ һайлаған матур йыр ҙа һеҙҙең өсөн. Шатлықына китере тұрғандары
taşlama erkeği taşlama yine izge tuğanam taşlasan izgi dığanam yine bəxtli bulalım. Babatlıyım minde erkeğiden ürengen dığalarını Şitkererenen tükmüş eşimin min tezge devalarını Taşlama erkeği taşlama yine izge dığanın Taşlasan izgi dığanın Mini bəxtli bulalım. Taşlama erkeği taşlama yine izge dığanın Taşlasan izgi dığanın mini bəxtli bulalım. Taşlasan izgi dığanın bəxtli bulalım.